Maweyê sê rojan e li sinûrê parêzgeha Duhokê benzîn bi şêweyekî berçav giran bûye. Bi rengekê ku her lîtrek bi 850 dînaran e. Ev ê çendî jî dilgiranî li dev şofêran dirust kiriye. Îdareyên jimarek ji benzînxanên Duhokê jî bilindbûna bayê benzînê dizivirînin ji bo cihên benzîn jê dêt û bilindbûna neftê el cîhanê. بنزين بوماش مصدرك اساسي تيد اشتركي شركة يعني تعامل او بنزين تعامل قال كان اشتركي او سعرك دانت بنزين خانه روزانه تعامل قال كانت بنزينات كرت. مجبورم بحالتي مثلا بنزين كنمونه مثلا هكا هم 1000 دينار بكرن مجبورن ام نشن ارزان تلفروشن تیا فایده خوب پاو نسر. وکی دیجی بنزین خانه همی بصورة عامة مصرفت هين. شر والله شر بنزين بلد حكي وتاسيس حكمت نبي و رمضان هات شگرانه قیرانه دای و جا که رتبه شست رو جا جا که ولی بنزین بو مگرانه کن تو چه خبدنا فقیر از تمثل برش که خلاص. دخواست ما اوه کو مثلا حکمت وی پانزین زورتر لی بکتن و هنده شیوه دیا ریکه که ریکو پیک بکتن چکو هر گاوه که بتاکی تشتک کم بو یان دوالی گران بو دیل دمش دا گران بیدن. Ji bo dîvçûna vî babetî Kursat News peywendî bi herêk ji Serokê Lijna Sutemeniyê li Encûmenê Parêzgeha Duhokê û Cêgirê Parêzgarê bû kar û barên hunerî kir. Lê peywendiyên wan bêbersiv bûn. Ez jî gotine ku Duhok rojane pêdivî bi nêzîkî milyon lîtra benzînê heye. Lê giranbûna wê ji 700 dînaran bo 850 dînaran bilind bûye ev ê çendî jî wekiriye ku trombêl bi kêmî qesa benzînxaneyan bikin. Jar Muhammed Kursat News, Duhok.